Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sahabat Misbah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang saya banggakan kembali bersama Majelis Misbah Surur pimpinan Al-Fakir Ahmad Jazuli. Sekarang kita menuju ke Pekalongan, salah satu daerah yang Islami yang kita kenal. Di sana kalau kita berjalan melewati, jangan sampai kita mampir, jangan sampai kita lupa, maksudnya mampir ke suatu makam waliullah, manusia yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas. Sedikit mari kita sampaikan atau kita dengarkan langsung saja manaqib, bagaimana biografi tentang beliau, yaitu Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas. Safa'ati tablugu ila Safura, ujar salah satu Habib yang sudah tidak diragukan lagi kealiman dan kearifannya, yaitu Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahibu Ratib Al-Attas, yang sering kalau kita mengamalkannya, ya, kenal bagaimana figur sepak terjang beliau. Murid-murid beliau cuma mencatat tausiah ini tanpa mampu memahami makna dari kata sapuro. Beliau mengucapkan sapuro. Singkat cerita, makna dari kata sapuro yang selalu beliau ucapkan setelah lebih dari 400 tahun berlalu, barulah orang-orang mengetahui apa itu makna dari sapuro tersebut. Mengetahui apa itu sapuro adalah ternyata sebuah komplek pemakaman nun jauh di kawasan Pantura, Pulau Jawa, tempat salah satu dzurriyyah atau keturunan beliau yang dimakamkan di Pekalongan, Jawa Timur. Masya Allah, ternyata memang sahabat Misbah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, makam sapuro sudah mendapat karomah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Beliau Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas sekitar 400 tahun yang lalu, Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas, beliau dilahirkan. Ini kisah, ini sejarah, ini biografi dari salah satu yang diceritakan oleh Sahibul Ratib Al-Attas, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, yang bahwasanya Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Attas, beliau dilahirkan di kota Hajren, Hadramut pada tahun 1255 Hijriah. Pada masa kecilnya beliau dididik langsung oleh orang tuanya yang bernama Al-Habib Abdullah bin Thalib Al-Attas, dan ibunya yang bernama Syarifah Jenah binti Ahmad Al-Kaf. Beliau dididik oleh orang tuanya, terutama didikan agama yang saat itu memang sudah kelihatan kepada seorang Al-Habib Ahmad, kelihatan keilmuan, keseriusan dalam mempelajari ilmu agama. Sampai akhirnya sudah tidak terasa, setelah beliau 12 tahun belajar, akhirnya beliau disarankan untuk dikirim ke
syekh atau ke guru-guru besarnya yang lebih tinggi tingkat keilmuannya. Akhirnya beliau pun menimba ilmu kepada seorang ulama kota Mekah yang saat itu. Beliau Sayyid Al-Alama Al-Habib Ahmad bin Zaini Dahlan untuk memulai terjun ke masyarakat. Mohon maaf saya ulang, beliau adalah Sayyid Al-Alama Al-Habib Ahmad bin Zaini Dahlan untuk memulai terjun ke masyarakat. Beliau Al-Habib Ahmad dianjurkan agar sekiranya bisa mengamalkan ilmunya, langsung bisa terjun ke masyarakat, mengajarkan, mengamalkan ilmu yang sudah didapat dari para guru-gurunya. Mula-mula beliau berdakwah di pinggiran kota Mekah. Beliau tinggal di sana selama 7 tahun. Dalam kurun waktu itu kegiatan dakwah selalu aktif beliau dilakukan di sana. Kemudian akhirnya beliau berkeinginan untuk melanjutkan dakwahnya, untuk mengembangkan dakwahnya. Beliau bermaksud menuju atau hijrah ke Indonesia. Diperkirakan di tahun 1295 sampai 1300 Hijriah. Setibanya beliau di Indonesia, beliau langsung menuju ke kota Pekalongan. Dan beliau menetap di sana. Saat menginjakkan kakinya pertama, Habib Ahmad mendapatkan tugas untuk menjadi imam masjid wakaf yang terletak di kampung Arab yang kini disebut Jalan Surabaya. Kemudian ia membangun dan memperluas jalan-jalan tersebut. Di samping menjadi imam di Masjid Al-Habib, Ahmad mengajarkan membaca Al-Quran, membaca, menulis Al-Quran, membaca kitab dan sebagainya, serta mengajarkan budi pekerti, akhlak, aturan-aturan Islami, serta memakmurkan masjid-masjid dengan cara membaca kitab di Adibai Al-Barzanji, wirid hizib, dan di waktu-waktu tertentu sehingga semakin marak saat itu dan semakin makmur masjid-masjid saat itu, terutama di masjid saat itu, masjid wakaf. Sahabat Misbah yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selain itu juga Habib Ahmad dikenal banyak orang sebagai penghafal Quran, hafiz Quran, yang selain ilmu beliau juga tampak bercahaya wajah nur dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan melalui akhlak dan budi pekerti beliau terpancar sinaran cahaya yang begitu bisa membawa masyarakat sekitarnya untuk bisa menjadikan beliau suri toladan dan menjadikan beliau contoh figur yang baik baginya, terutama khusus untuk masyarakat sekitar Pekalongan. Beliau pun selalu berperilaku baik, penyayang, penyabar, dan sebagai perangkul bagi mereka yang membutuhkan nasihat, mereka yang membutuhkan saran-saran, masukan-masukan untuk kebaikan, sebagai kebaikan untuk mempertebal ilmu, meningkatkan kualitas iman dan takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga beliau sebagai figur contoh dalam hal perkataan yang selalu beliau katakan yang hak, yang batil. Beliau selalu mengatakan yang benar, walaupun kadang-kadang pahit di lidah.
Maksudnya apa? Maksudnya beliau akan menyampaikan sesuatu yang benar, menegakkan yang ma'ruf, mencegah yang munkar. Meskipun berat ya bagi beliau, namun demi perjuangan saat itu yang beliau merupakan salah satu tujuan beliau untuk menegakkan amal ma'ruf nahi munkar. Dan beliau pun dalam berkeluarga, dalam hidup beliau sederhana. Beliau memakan apa adanya. Beliau pun memakai baju atau yang menempel di badan yang sangat sederhana, yang tidak menampakkan bahwa beliau seorang yang sebenarnya mampu. Beliau sederhana dalam kehidupan sehari-hari, dan itu ditunjukkan oleh beliau, dan itu menjadi contoh buat para tetangga, para masyarakat di sekeliling beliau yang hidup sejaman beliau. Dan sebagaimana ditulis dalam kitab Taj Al-A'ras karya Al-Habib Al-Qutub Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas diceritakan bahwa Habib Ahmad tidak pernah meninggalkan sholat tahajud, di mana dalam sholat tahajud tersebut, dalam kesehariannya beliau di dalam sholatnya selalu membaca atau menghatamkan Quran. Dalam sholat tahajudnya di satu rakaatnya 1 juz, setiap rakaat 1 juz, dan setiap beliau melaksanakan sholat duhanya setiap rakaat dihabiskan dalam 1 juz, dan seterusnya. Itu menambah suatu figur cahaya keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi menurut Al-Habib Abdullah Bagir yang mencatat cicit yang juga melakukan dakwah Al-Habib Ahmad, itu kakeknya ibarat Khalifah Ali bin Abi Thalib, yang mana Sayyidina Ali tegas dalam berdakwah dan tidak sungkan-sungkan untuk memberantas kekejian dan kemunkaran yang berada di sekelilingnya. Beliau dikenal sebagai orang yang sangat warok dan zuhud, dan beliau terpelihara dari perbuatan-perbuatan yang agung, yang sifat-sifat yang mulia yang beliau dapat memeliharanya sepanjang hayat, sepanjang hidupnya. Dan sehingga beliau tidak pernah itu yang namanya mengotori hatinya, perbuatannya, tingkah lakunya dalam perbuatan-perbuatan yang tidak baik, yang tidak mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dalam terjaga dalam keadaan terjaga maupun dalam keadaan tertidur, dan demi kehati-hatiannya beliau pun pula beliau tidak mau menerima sesuatu dari seseorang kecuali kalau beliau menerima sesuatu dari orang itu baik dan orang itu beriman, orang itu baik dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan selama bertahun-tahun beliau tinggal dalam kehidupan yang susah, memakan makanan yang sangat sederhana dan tidak ingin bersenang-senang, menikmati kehidupan kecuali hanya sekedar untuk menopang kehidupan sehari-harinya. Dan suatu ketika beliau menitipkan uang dalam jumlah yang sangat besar kepada seseorang, kemudian uang itu hilang semuanya. Ketika diberitahu, beliau hanya tertawa sedikit dan tidak menunjukkan perubahan, tidak menunjukkan sikap atau wajah yang marah. Dia pun mendapat keadaan seperti itu, menanggapinya seperti biasa-biasa saja. Dan hatinya pun jernih, diberikan anugerah dapat memberikan hal-hal yang gaib.
Beliau memiliki karomah-karomah yang besar yang menguatkan usahanya yang mulia untuk meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau tidak mau membicarakan sedikit pun kepada seseorang. Dan pada suatu hari ketika suatu urusan seseorang mencintainya, dimasukkannya ke penjara, kemudian beliau diberitahu fulan pecinta Habib ditahan, semoga Allah membebaskannya. Beliau hanya berkata seperti itu. Hari ini ia akan makan siang bersama kita. Ketika jamuan makan siang dihidangkan hari ini, ternyata pecintanya itu benar-benar datang makan siang bersama mereka karena telah bebas dari penjara. Dan orang yang mengenal beliau sebagai sosok yang bagus akhlaknya, sebagai orang yang mulia perangainya, penyayang dan belas kasih kepada sesamanya, beliau orang yang baik dan bersahabat, menyenangkan dalam bergaul dan tidak mengerjakan sesuatu atau mengucapkan sesuatu kecuali diizinkan oleh syara. Namun apabila larangan-larangan Allah dilanggar, beliau sangatlah marah. Dan marahnya belum reda sampai beliau dapat mengubah kemungkaran itu dengan tangannya. Dan Habib Ahmad yang kegiatan sehari-harinya itu lebih banyak di masjid wakaf saat itu di Jalan Surabaya, pada akhirnya beliau mengalami patah tulang pada pangkal pahanya. Akhirnya beliau jatuh sakit hingga tidak dapat berjalan. Sejak itu ia mengalihkan kegiatannya di kediamannya, termasuk sholat berjamaah, pengajian. Ketika telah sempurna waktu yang dibatasi baginya dalam kehidupan dunia dan telah sampai puncak keinginannya, beliau pun rindu pada alam malakut yang tertinggi. Beliau menderita demam akhirnya dan beliau meninggal dunia. Saat itu beliau berusia sampai saatnya beliau menderita demam. Ketika berada dalam sakitnya, beliau tenggelam dalam arus lautan maghrifatullah. Terkadang beliau mengatakan as-shalah, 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 salat, salat. Seakan-akan beliau tidak mau meninggalkan atau ketinggalan dalam sholatnya. Dan itu berlangsung selama 20 hari 20 malam hingga ruhnya berpisah dengan jasadnya yang suci pada malam Ahad tanggal 24 Rajab tahun 1347 Hijriah atau 6 Januari 1929. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan beliau meninggal atau wafat pada usia 92 tahun. Dan beliau dimakamkan di tempat atau pemakaman pekuburan Sapuro, Kota Pekalongan. Dan dalam peringatan haulnya diselenggarakan setiap tanggal 14 Sya'ban. Orang ramai-ramai berdatangan di tempat kediaman atau makam beliau di Pekalongan. Seperti biasa rutin beliau mengadakan haul, yaitu setiap tanggal 14 Sya'ban. Demikian sekilas singkat tentang orang-orang alim, tentang waliullah, orang-orang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kali ini yang kita bicarakan atau yang kita sampaikan biografi tentang Al-Habib Ahmad bin Habib Ahmad. Demikian apa yang saya sampaikan, manakib tentang waliullah, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Abbas. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.